Sisahleli lapho sihleli khona, sincile endaweni kuzozimnandi, ecala yangena ecawa, kwashumayelwa ivangeli lakhe, kuye kwanandiswa ngemiculo engakaya, hlabelela imiphimbo, kwashumayelwa ivangeli lakhe, kuye kwashumayelwa kuyena ongaphezulu, kuye kwashumayelwa ngegama lakhe, uzwa igazi lemvana, bahlala bonke bezahlangana kwashumayelwa ngegama lakhe, kwaphuzwa igazi lemvana, layehla emphimbweni yethu, sashumayela sancokola ngegama lakhe, kwaba mnandi sasukuma sambabaza, sathi uyena ongaphezu kwako konke, khuluma ngako ebumnandini, emathaveni othola idakwe ezimdumisayo, simdumisa ngale, simdumisa kundlula abahlangene endlini yakhe, endlini kaMoya Oyingcwele, simdumisa ukudlula abahlangene ngegama lakhe, begcoke izambatho, bebahle bonke, bephethe incwadi yakhe engcwele, idakwa